Hello guys, hello everybody. Una welcome back to Ada Universe. My people, we don burst. Sound warning. Serious one to who no wan hear and those ones wey dey care to hear. This marriage is by force. I must marry you. Not your mama or your papa or anybody can do about it. For me and you, na better for worse. I'm not going anywhere. I am still here. I am the apple of your eyes. My people, you don burst. Akpakpo Enugu bag of rice don show. She don show. My people, una see this one wey our in-law enter. E no go fit come out for this hook because this woman ready. Enugu bag of rice is fully ready. When I mean fully loaded, fully loaded o. Complete loaded o. Add him fully loaded, na be this one. My wonderful and amazing people, I greet all of you once again. Abeg, if na the first time you dey come across my video, Ada Universe, you never subscribe, or you dey watch me before and you never see subscribe, abeg hit and smash the button wey e say subscribe. If na for Facebook page, abeg press the button wey e say follow. Make una no forget to put on your notification bell, so anytime when I put any program, you dey among the very first people go see am. Make una follow me, dey share my video, also dey like my video, and always leave your comment for the comment section, guys. E don red o. Una see, as the news dey come hot hot, na we dey carry am dey come o. Akpakpo Enugu bag of rice, aka the baby mama, is not happy o. The baby mama no get joy o. Una know say Oga Yo Yo Yo, our in-law, our in-law. Una see the post he come put. That guy, first of all, Sunday morning, he post, "Thank you, Jesus." We dey look am. Next one, he come again. He come post one wey he talk say people dey after him life. He no know why people wan kpai am. I come tell am say, "Oga Yo Yo Yo, nobody wan kpai you. Na you and Akpakpo Enugu bag of rice wan kpai each other." Now make una hear the latest and the breaking news wey aka Joy Killer, aka Destiny Killer, aka the baby mama, aka the Egedinwanyu side chick. The one wey she carry come out today. Make I tell una the one wey she carry come out today. She say she go party, dem pursue am for Yo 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 family house. She go meeting, dem pursue am for Yo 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 family house. Say she dey warn dem o. She say she dey warn dem. Im mama, im papa, all im brothers and im sister join together. E say nobody go fit comot am for Yo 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 life. Say because he and Yo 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 na five and six. Say because she no go fit live without Yo Yo Yo. E say Yo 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 na the heaven and earth to her. My people, una dey hear? The kind warning message wey Akpakpo Enugu bag of rice, aka the baby mama, aka the side Egedinwanyi side chick, aka the joy killer, aka husband snatcher. The kind warning and the kind message wey she dey give this family no be joke o. She is serious. Some people fit take am say, "Okay, na laugh, she dey laugh." This woman mean am o. For your information, she mean everything wey she dey talk. She mean each of every doings wey she dey do. Guys, next month here, just around the corner, e go be 1 month wey this gbas gbos don dey go on. Una know. And Akpakpo Enugu bag of rice, the double taker herself, the husband snatcher and the home breaker, she still what? Still standing. And guys, make una no forget, she still dey do wetin? She still dey for the man life. Na make me dey call this one born sha. Sometimes I go shout say otuege tuege, because the meaning why I dey shout otuege tuege is this woman wey una dey see, Akpakpo Enugu bag of rice so, aka the destiny killer, aka the joy killer, aka the baby mama, she mean everything. This sound warning or sound message wey she dey give the Edochies and his family yo yo yo, e dey let dem know say I no be May o. I no be May wey una use finish come dump am. Una no go use me and dump me o. E dey make all of them know, and e dey make them to understand, guys. Una dey hear me so? So now, wetin she dey try to talk be say, no matter wetin anybody do or anybody talk, who wan come reveal his secret, say make dem keep on revealing her secret. She no care anymore because she get her own secret to reveal again. Wahala. Una remember when Yo papa wan do birthday, wey she carry the baby picture wey the man take when the pikin dey 3 months, release am for social media to tell the man happy birthday, for so that the whole world go know say, "Oga, you dey lie. You know me, you know my belle since. No come talk say na when you bless my pikin when e dey 1 year be the first time when you see my pikin." Now the question is, why you never show us that picture since? Say, Yo papa don know your pikin. No be the first day when he bless your pikin when e dey 1 year be the day. Why you wait for a birthday? Is that part of the secret as well? Hey, wo, Akpakpo Enugu bag of rice. If you get secret wey you wan release, I don't think that one na secret. If that one na part of secret, that one no be secret. If you get better thing wey you wan come tell us, oh yeah, come out and say it, because we are running out of patience. You have been saying you have secret, you have something to say, you have something to say. You don't have anything to say. You don't have anything to say. And I will strongly advise you as a woman, as a fellow woman like you, instead of you to dey fight for man, go and take care of the children you born already. Let your children be your husband for now. Akpakpo. Akpakpo Enugu bag of rice. Channel your energy to something else. Biko. Since your mother cannot tell you, let me do a role of mother. The strength you have, the power you have to dey go from one native doctor to another, dragging for a man, somebody else husband, May husband, the channel, the power, the strength wey you take dey fight for this man, use it to go and face your case. Go and take care of your children. Look for a job that will be giving you money every month to do. If na business, go and open yourself a business, better one. I saw your colleague the other day. He use acre of land dey do plantain farm. Do something for yourself, my dear. Stop fighting for a man. Stop revealing secret and stop sending warning to the Edochies. Stop. You have children to live for. People dey swear for you. People dey lay curse on you. How you take dey scatter family, you and your friend, Sarah. Una no fit stay husband house, and una know. But still yet, if una see woman wey dey husband house, una no go let them with their husband rest. All you people own is destiny, joy killer, una be husband snatcher, home breaker. That's what you guys are. That's what you are good at. That's what you are good at. Husband snatcher, breaking people's home. Now you are sending warning to them. They drive you for party. They send you away for family meeting. This is just the beginning, my dear. Family say they don't want you, and you don't want to stay on your own. What kind of problem is this, my people? Mama no want you. Papa no want you. Family no want you. Umunna, umuadas no want you. The village people no want you. Stay your house, mba. Stay your own, no. My people, una don see this kind one before? You abandon your kids, four children wey God give you. Instead of you go go and look for them and take care of them, channel your strength, taking care of your children. No, you are busy fighting for a man, somebody woman, another woman husband. Even the man sef don tire. He want to get rid of you because you are suffocating him. You too dey dey close. You too dey put all your body on him. He's tired. He doesn't want you. But still yet, you don't want to rest. You supposed to tell the man, say, "Okay, for now, please, let's take a break. Go back to your family. Let me be myself. Let me think. I want to. That's how women do. I want to be alone. I want to think about myself. I want to think about my life. I want to work. I want to do something different. That's how people behave. But your own, no. For the past 1 year, when this matter comes social media, all you do is trouble, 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 fight, fight, trouble, trouble, finish. Posting different type of parable, how God love you, how God no love you, how you are winner, who is competing with you? God have turned things around for beautiful Queen May. Queen May don't need you. Queen May don't even need you. Queen May not even know that una dey exist. She's so busy to the teeth. She's so busy to the core. So she not even get on her time right now to do anything with you guys. So if you are thinking of our beautiful Queen May, come up for road, shift, because you too small, you not reach. She not even know whether they exist. So stop running, fighting race, fighting battle that you cannot finish. It doesn't make sense. Just be yourself, my dear. Be yourself, my darling. Work for your children. All these bad people they give you for social media, you know they enter your body. Are you all right? Are you normal? My brother, I never seen this kind of woman before for my life. The whole world they lay curse on one person, and she's still standing. Just because of one juju to another, they are promising you, don't worry, you win, you win. What are you winning? Who is you that you are winning? Is you, you're not a woman being? Is you God? May God not let person see bad thing now. If God forbid. If you now, for example, turn RIP, are you not going to live? People that love their husband with children, for real, their husband dey turn RIP, are they not living? So what is in you that you say you cannot live unless you kpai? And you go kpai you. Since you say you cannot go, that you want to kpai, you kpai. My people, I rest my case. I say make I let una with the one wey you don post again this morning. He's sending serious warning to your family. They're driving for the party, they're driving from the club, they're driving for the family meeting. That is not going anywhere. That is not going until you see the end of the matter, and you go see am o. You go na she go run. Thank you guys. Please share my video and leave your comment for the comment section. Love you all. Bye bye.